Mana kira tafuso kamu awal matung tamai kasau ningal ni ona sa tau tua mafu inga ma fakia no ngale matu tu ina ifo ni tu mau mo fi le mo ma tu le no fa mi anga matu fi no pesa mo ma ni fo ina fio na yesu le fa tu tu mai en tia yo ia no ti e ora no ko ia mo ti pepe o le mo mo le mo mo sa o na lava o ti e sa o na lava ma o te ko ia o tio lola e fa ma o ia tau fo il tio se oli ma le oti no fa no fo il leo me na ni o pa pe mai ia tau ia e tusi amu ia oti o ele li a mate ni o po o le nau petora i mai ai le ngana no la tu malo lo i la tu malo vena ti nga o la tu malo vena po i e muri mai no fa no fo il lo tio le mai na ni pa pe mai au tau pātisia te nata whakata kai o le tua. E mampu o ia mai nā tō. Kai koe nā tō mora nui. Ia te ia poi lo nā tō tua lava. O le tātou o tua ia. O lo i sino poi e le tua o le ino te ume o nā tō mata. E le poi se koe oti o se whāno noa. O se ue. E le poi se kupona. Wā o mawai atu mea mō. Vai que eu comele na mira e lava. Na le pua le tua. Momo foi no toi tu mai e ia que isso. A você lava na vinai na tu e ona ma tu toi. A tasi mai na tu iau. Ia veta ia e mele ni i vani monimo. Ona tatu fa tasi e lava lea. Lea sa uia tatu pese lea tatu. Kono gole pa PSB ia ma pa umina toi tātou sāmi.
lofa ono nā tamai sisi isi. Ia whātangi nā ai lo tātou pia ngainga le au au nā le atua lo tātou uso pāta sani au matangi te au. E tō whā while mō ia ke riso lo tātou alii. Pei tu iko i le ona kou mane tilo kou. O le au tātou tina atu ai uia i le ele ele. O le ele ele i le ele ele. O le lefu lefu i le lefu lefu. O le efuefu i le efuefu. Ma le whaamomoenga mauti noa. Le nei i le toetu mai. I le tai au fia fia. O le toetu mai i le ola e whaamavau. O linga i lo tātou li i o Iesu Kiriso. Le ana tuli ua o tātou tino au mawale. I le mamalu i lona fio mai. Tusa ma le mana. E mawhai ai e ia o na whātou laloina. E mea malava. Ia tia lava. Amen. Ia tātou te whātasi te si. E fio mai iso. O na whai a leo tātou talo le suma tupo maisa. E whai unai tātou sānu. Atoia fia mai Jesu ia e ave lana whana ia o saunismo lana fia mai e ave lana whana. Jesus is coming from heavens above to take his children home. I must be ready when Jesus comes to take his children home. Lo mātou atua siri ese o lo e afio mai le lai. Wale dilo le aso, lau sila whangati, o lo e sila mai a o tūtu la i mātou uma mabori mawina. E tuina i fo le li e o le lau au auna i le neitu ma mau e whai moona whale. Whaatalitari e le nata e au. Whaftai Jesu se wha moe moenga mātango fie wa e saunia mo i mātou. O lau a fio o le toe tū mo le ola. Wa iai le wha moe moe i tala atu o le tunga mau. E utu le lo i matamalingi. Le atua mātou te vi ia lo suafa. Whawhetai lo alofa ma le saunia le lei. O fuanga umango lau whanau o e mātatau i a te oe. O mātou tu ina i whola au ngai tutonu o le nei tunga mau. E whai mo na whale. Mātou te talo le li e. Ia e alofa se e pui pui lau angelu. Whapeana pui pui a le nei tunga mau. Whapeana polo ina e lau fio lau angelu pa ia le li e. Ia pui pui ina ma leo ina a wā lava. Le li e aua le i whareanga ina. Pele pekia i mala whanatura. Mafui e lo longa o a wha. Le atua la mātou te talo se e alofa. Whapea na polo ina lau angelu. E pui pui a le nei tunga mau. Whaatari le nā tae au fou, e tae au wha aulo matala i le langi, a e a fio mai ma le wha moe moenga matangofie, to e tatala ai pui pui o le nei tunga mau, a e to e tūra i lau au auna ma whaapea na wheiloa i whaatasi, ma lau a fio, ma a ina e pele, o na mātou te talo, le tua wha mawhana whana alo mana marua ngana, se li whaapea le whanau ma a ina, e le wha mai senga ma wha mai whana o e rei. Ia mai a mātou au si mai au wha, o e pēne au wha,
tua tuma i le langi ma le ola e whaamau. Ia vi ia ravalo suafa, vi ia oe lo mātou atua, vi ia oe whaamavau, e whaamavau lava. Amen. Kusamau! Kusamau! O ke mga ku o leo a mea lau whaunga whai ma whaunga morimani o ai ngā nganua. Ai au ke mga ku i le langi kapu. Mani maoka ngā muari. A wai whainga kāri nge yaso mari whamu mai. O le suaku lau whainga ruanga pa ia le kua. Ai mai se, mamalu ala kākau au fia le ngei aso. Ia leo a kākau moni mawinga. Kai aso muni muni ala mawaunga. Mga whapere o sa whamukalanga. Sau se kaimi o kwa se whamukalanga. Au ke mangaku. Ia kākau kalame whasalo pe o ngai sa ua ni ngei aso mani whamu mai. Ka kai mo le mga. Kai sa ua. God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because
shall see when I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. There'll be no sorrows there, no more burdens to bear, no more sickness, no more pain, no more parting over there. And forever I will be with the one who died for me. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day, glorious day that will be.
Tafia mafuta, mailo, mamalu. Apa maya, oloa, alofa, ia olai, o shewa no fopolo, o ma, tuno mailo, anganga, moau. Tafia mafuta, mailo, mamalu. Apa maya, oloa, alofa, ia olai, o sewa no fopolo, o ma. Apa maya, oloa, alofa, ia olai, o sewa no fopolo.
Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by His side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry, we cry, we cry. So many friends you left behind, so far and wide. And once you reach the heavens, I ask that you remain inside, be our angel watching from afar. I'm crying now, just wondering why you had to be the first to fly away. Oh, just understand we'll never let go. Your legacy will live forevermore. Oh, we cry. We cry.
Tara Palava. Lesson Nei is the 29th of September 2021. Earlier today, my good friend, comrade, companion, and brother, Pastor Liutana Singalu Auswenga Lilei Vautua, was put to rest. He is now sleeping until Jesus comes. We didn't want to take anything away from his day. Today also is the birthday, the 41st birthday of Sistek, of where our parents did the hard work so that we have what we have today. And we thank God for that. But the third thing, on the 29th of September, in 1991, Shirley and I were married at Henderson Seventh-day Adventist Church on Great North Road in Henderson. And so we have a cake here because not only the cake for the 41st birthday of the Sistek Church, but also the start of Pastor Liutana, who is now sleeping in the arms of Jesus. Sure, 30 years. It hasn't been easy, and we're not the perfect couple, but we do thank God that we are still here, and with our children who are dear to us. Tapita, Shanika Te Awelilo, Sunny the second, Saj, and the grandparents. We are grandparents. So anything, we give God the glory, and we give Him the thank you. And then we have Shirley. What do you think? Another 30 years to go? I don't think I have 30 years in me, but yeah. But we ere tua. We thank you for your prayers. Ainga e karisia tanga wina. Pastei o tu tausanga. Mwhai ai, wana matu maui mai fi tama pita. Ai lewa mwhai wa manatu le nea so. Le tosu tausanga. Taru na mai mafo. Whauniere tua ono Yesu. Amen. Happy anniversary. Amen. Hi guys, well, we just finished our taumanga, and since it's still COVID-19 lockdown here in Melbourne for the longest ever, we just want to cut our cake. No, okay, here we go, cutting our cake for 30 years. The 41st birthday for Sistek, the 30th anniversary for Shirley and I, and this is the day, 29th of September 2021, that my brother, Pastor Liutana, was laid to rest.
There we go, for another 30,000 years. Okay, chop it a thing. Chop it, yeah. Just a little bit. Hang in there, guys. Yeah. Yeah, just enough out there for it. Yeah. We haven't done this since 1991. Okay. Here we go. Thank you very much. I wish Mum and everyone could be here. But this is COVID-19. Thank you. God bless. Say hello. Say hello. Hello. Papa cake. Papa cake. Nana cake. That's Papa. Huh? Hit it. So, guys, as you can see behind me is the Highway Patrol here in New South Wales, and he wanted to stop me that I must have forgotten a package. So he was so kind to chase me up, and he's just wrapping it up. And then he's going to give me my special package for the day. So I have to go and actually pay for the package. But I'm so thankful to these people with their red and blue lights running around. But yeah, here we are going crazy here, the highway. Here, going on to Brisbane. These are some of the downfalls of going in a car. There we go. Say le tour. Making a list of all of the good things you've done for me. Lord, I've never been one to complain, but right now I'm lost and I can't find my way. My world's come apart and it's breaking my heart, but it helps to know that your heart is breaking too. When I cry, you cry. When I hurt, you hurt. And when I've lost someone, it takes a piece of you too. And when I fall on my face, you fill me with grace. 'Cause nothing breaks your heart or tears you apart like when I cry. Uma fofonga ai ngana lua o lo tele la mata mafutanga e mafai na to su mai e te vatu sa ta mafutanga ile ya lava ma le fa lo le tawai
Nā o tau tū ma tātou kiu fo mi mole, se na yatu tātou kiu. Na yatu mai tamatai o le au surf ha mole so nia e na ia tope atu ia tamafutanga le malu la tunu. Fa fa ingofia na fa mau yatu tātou kiu. Lava mal fa lalo. Alo tau wala ni maisa o kaya ni lua. Tawati mangaba makalalo, kala makatau sa pagwala. Ya mama mai tusa kaya kona ba nakadena. Ya leo wan mali o kaya ni lua wa kati fa boy. Testing, testing. Ole
Usunga mariko sanga ngai muli, ngausu ya singa le mangui o lalo kuya anga kamalangi. Mawa leo na mariko ko papa. O ngauso ko marole ka karaku. Eila ia o ko finga o ko inga. Sa ia fai ngai siu fai ko ai le pe fa aka fa pe. E paka ia sa fungi ma ka longiu fe kalenga pa usisi san mudi anga fa o fa aka. Sa leo kong po e lima kua ia ke oi wharu polo ko finga wharu polo e whaa. Kui sa mau, e ke ngofo e wharikele. O ko o marfue, o waso whapenge. Lua, o loo yeisi ko i inga, e swafa ia whamausiri lua no vingi, a sauma na mawhai kau u. Ai ka ngu mai wharewi e mea o ala ka i ai, ko whaa o ko lepa ia ko i loa. I ko kongu o ni o lauli. E saura ia ko inga o sau mai ala swafa ia e lua, o kasi nga swafa e swafa ia lea pai. Ka ngu mai kongu lauli. Au lupo ko i loa, ai usu ngafa. O ngā wako ai la ia o le kaofia. Saura ia ko inga lea o whakausiri no na vingi, na usu ia mangalifua o loko whawhinge. O ngā mawana i o kasi o fua kingo ngā usu mai i sanga porkele mai sauno whaka. Mawa i leo ko whale inga po na māko uu. Wa iei ni mea ka ua ka o fia. Leo ua fo makama ia ko kongu sauno whaka. O rea so, e leo se ko o ngā furuka le aso ngei ma ngā ko mawhitanga. Asa ili kai mauka i ka ko vanga o foi ai mai se le ka po inga ku lo koa mai se foi o ka pa au foi ngai a inga o lele nga sa ili kai manuka po le aso la ko finangalo o la ko mali enga le sa la ko o maia inga wala ko sa ili aku po fa pe I ngai aso o ai se kasi e fai ma kau kai mo mori aku ru penga kai lo loko. Leo waka sero la ko moe moe. O le kuma loa mai ko masanga, vai ange le mai maunga. O le alo le mani a koa. Ka alofa, le a fiwaku pa ia maulunga. I ai mai se la ino sa mani koa. E ngangi fo leo o le ko o le kuisa mau. E fai mo fofonga o pa ia o aina ngalua. O le mangafa. O le usausan sema. O wale langi dea. O le kuikonga se sifo, o uso le kuikonga se sae. O whae e la I o le ngā wharewa ngai, ui la ka pakai ma whae e ai. Usu mai loa, o whae e ai e, no usu mai e kui whiki, mau le kui whianga. Ao leo ngai, no usu mai lea ni a kui o uu, o mau leo pake male ni ua mau no whamua kene. O whapena I o se koi inga, in kui whiki, ino ngā kalini le kui whaai. Sau e anu sa e ili, ai kene I o pake mali no mua. O whapede no upu whake I ai, pe whape whee o māku o. Wa whaia se maro losi foi, o māku wawa ayaku foi I makangi. Ai kari mai o songo usu I a uia ka pakai, sau ia ngā kou o. Ala ka kou o, ma au o makangi. Ka alofa ni pa ia rau whai ngā rega, ai mai se sa moro poko. E leo le au e o makangi ngā whape ngā, ma langa ma iaiso kāku ai, ngā mōna ma winga ai, le aso fia o le kāku ka maa whai whi au. Ngā saufo I kamanga o mai ma lako malanga, ngā maila ia ma le kā ngoa, e ka o le vasa le lofi. O le kā ngoa lea wha mai o lunga vasa, ongo ni ngau o fia whaiso lako a lofi ali. Whaiso lako a lofi sa. E ka ngu wakuro lako malanga. Ai whapeange, o le upu mani e koa, o lo fia whaia so ka whanu. Whaia so ka whane ia whakun mori, wa wa ayaku ngai kolo kai whanu ula. Wa nei se apa.
O ko saula i o kama se o ngā sauma de awa wakapa ipu kama. Wala ngonga na i ko kongo ni afi anga waka kau nga fau o se whale. O se maoka ma le sumo de Maria Koa. Whaia i lea mo ngā ko pou e marolosi. Pou e koi rupe. Pou e kui sukuui. Pou e le pai. Pou e lambi. Pou e sia. Pou e leo sa sa. A au. Pou e maningi. Ka lofa mo whapere i o upo o koi inga. Ka lofa. Mo mau ai pou e fiku o le mwhalo o Maria Koa. Mau kū o marosi. Ai whape aku le nganga po le sawanga lo sunga pa u. Ale Maria Koa ngā savea. Ka lofa e. O leo sao. Sao whaala le lei le mokwakala. Pa ia e lau whainga renga le tua. Wa whape ngā le siusira aku le ku keno le kaku ai. A lele wa sao whaala le lei le mokwakala le. A whai kawinga fōi o le wasa le lofi o le kangao le whape ngā no saumana au malanga. A le wa whai le lofi sa niasu. Wa mamanu ngā kani a kōma na o kō lofi sa, mamanu na lofi sa, pa ia na lofi sa, a ni le. Lele wa kako mau. Onga le lofa ma le anga liu kako makai. Ka lofa, o lele wa ku malo le sunga le kai makanga renga, ya pasta au makangi fe au. Ka lofa, o le wa ku malo, o le sui kai kai supervisor ku kongo le makanga renga, po ko kongo na renga, kongo Australia ngai. Ka lofa wa ku malo, o le sui kai kai o media le makanga renga au. Ka lofa, o le wa ku malo, le sumo le kai kai o le kalesia o St. Albans, o le kai kai makanga renga o SCVD. Le lo ko le kimu ko fer ko wofe, o wala ino sa Maria Koa. Le fo la o ko mu mo ngau au ka. I au wa fo le ino sa ko wa. A ka lova fo i se mai kau fo i so ka ku ai nga ke kula fiafi. Onga o le kama fai fe au. Le wa ku maro ai se pe o fo yaku a fai mo ngau ka. O le fo mai kaula ina sa kuana lo la ko kamare. Fai kawinga fo i ua kakala fo i lau ka mu ka ferma no mu ki kaua. O ngolo la ko kamare. A fai fo i mai kaula lo la ko kaingo la ko sigma kuku a wa ko langi a wa fo i la ina sa ni ana. Ka rofa. Aya fo i ko longo mo lua wa la ina sa sumua. O po ia e no fai nga rena. Ka lo fo i kamare. Ka lofa o leo ma ape ngei, o paukoa, a wā suni lea o mōri, o ma ape fōi o pauesi, o suni i o karamau, o ma ape fōi pauvi, o suni i o mai kuksinga. A lele, o leo ko iaia se kala lo ko i whai kongu na wā pipi o wāre a ina sa mai koa. O ni kamā lōna ngofo na o fōa vai vai lōna. E leo ko iera se kala i ulo papa i ku uma kauma nie. A wale, mau le vao na inga sa mau le vao na makua. I ai ke ngangi foi o alo na Maria Koa. Wa ngau ni koko. O mango mo ni o siu whangua. Wa ngau foi koko. O le ponga fiku o le whare na Maria Koa. Ka rofa. Ka rofa le kama i wala ko mai kau foi ngai siu whanga. Wa whape ngā lama wa leo wā. O mai kau foi whangua kamu, ia ke ngan foi malai whiringa, wa whape ngā lava awa, o le kama ro whape ngā, o ngā vema ligu ainga, ia mu maligu, o le hali foi Maria Koa. A o se mai kau foi, o le mai olofo ma le pai kui, a wān kumaro lea, o le whape ngā, o mai ei ke lea mano au, o koi kau whangua na Maria Koa. A whai kau foi i le fo ngā ama le whani ula, ka lo whai, oro iai foi le kangi o we foi e whani kura ma uku moa a wāna ma upu o le kuia. E leo ko iei se na nganga o le lau pā. E leo ko iei se na nganga lau pā. O le kanga ka fau o le Maria Koa, vai ange lau o le whani konu.
Ao se mai kau fo ngi aso. Ka lofa fo i fe ngai mana ko po kwa. O wa su fo i mari ko ai na sa mari kwa. Mani ni wao. Yo wa fo ai mo nga u wa i mo kwa. Ka lofa fo i ka po inga fo yo ka mai ia mang mo du su fo gua e va ai fo i la ko ai na sa mari kwa. O leo koe lafu e la lako fue ma lako koko i aso va pege. O ne mai kaufo nge aso mo ni kako mafkanga. Ka lofa foi lele ala kai aku pa ia maununga. O lofi. E sira mi o ai o ni ia e lua. E foi mai e pae punga. Ai a fani iuma fani koi lako ke mawa ai. O wao ke mo pun mau kau. Alo fale ala ka yaku sunga i lufi. O leo koe nganga e mai malo. O leo koe nganga foi pa uku. O leo koe nganga foi pare ae. Ka alo fa ia sabu faka. Ka alo fa foi i malai vau. Ka alo fa foi lona fufu ma se pole ka emo. Ka alo fa foi oi ku ya kua la oi ku mua. Ka alo fa foi la ku mai ka waku foi. O supo ui a lufi. Ku pai no kau ai a se fau kau kanga foi o ku mua. Awa ku sua koi ku ko fengama ku au luni. Lele ala ya ku sunga lufi lo por ku lo kau si ba kele. O wa ka mai. A fai foi o ku va pe aku. I se la io foi o ngiu nga no ku ma sanwa si wa ka kau. Wa ka kau foi inga malepe foi o fali ma kaya singo ko mungu ma siwa. O wa sunga ku sa mau. Ai a se mai kau foi o rainga pa ia inga sanwa lasi. A foi o ka amo foi lai ku wa kana lupe lele wa ka kau foi. O se fininga foi ai mai se foi o malai. E kau si va kele wana ino sa wala. Mai se foi o makua feka lai ya le malai ulu. Ai a se mai kau foi o sanwa. Ka lo foi pa ia. O le fionga ya mo mango, le fionga ya shirley. Lele sa kau siali. Ele sunga kai kai makanga wena, le sunga fa fenga ka blani. Ka lo fa o lele, o malepe ye fa musa. O mai kau foi o le inga sa ku o la. O waro la ko mai kai le. E sirmi o ai ko fil pepe, ma le akinganga. Au se koko o foi o lo fa pena o ku ai ko ngau sia i ka do o mo fa ko ka lo fa. O le wala ye aso ai. Wala ni ai fo i aso fa se. Wala ni ai fo i aso ma ona. O wala ina sa so mu. Yo le wa, ma le pe nge o muri vai. E sa lo koko sa lo ku. Ka fi ko la ua. O waro la ko kama vava ai dea. E sirmi o fai, i la ko vava ai i ko kongu, o ko uunga ku fai e kua. Longa maoko fa mai o ia le mo nga vingi mua. Na sa i le vai ngā uka ma le vai ngā kai. Vava ai e no la ko ka pa au. Ka lofa ya kau mai ngu mau. Ka lofa i wharekere. Ka lofa i saumonia. Ka lofa i se whau mā pā ko kongo nā whio anga. A wā so mua maunga kama. E kausi wā le ku unga ku whai o kua. Au se fofonga fo i lana kaua. E pol pui ka i wō. Wama manu o le lana kaua. A whai foi o ki kanga iaku foi le ku ia pou koa. Ia mai se fo i o se whai malama. Waka kau fo. Ongo sa o whekalai o ki o le maro. Ia mai se lufi manau kau lau iu. Waka kau ai fo sa mua manau poko. E whai kau i ngai aso o le koko o fo i ngai kula mi kaku mawhakanga. Ka ro whai sa muanga. O wha au ngase lava. Malia mana mai ko lau ma au mamu au sala. Alonga fufu ama se pole ka emo. Ia ai mai se ni wānganga whekalai o lo kausi wa akele. Ko kui sa mauma makangi maro. La wāng kau kai lua. E kausi wa akele o wāka pa au ia. E wawa ai ai fo i ngai pule. Ko fie mo pule. O lo whake nganga sala lau i sala whai. Pule ko fia. A pule fo i ngā au fo i kongu. O le awhi anga.
lele mo puli o mai. Ia I mai se sala fai, ia ke ngangi fo se malai kele. Ke langi fo yo se mana malo kau. E kau si va kele la ko wa ai. Il menga a makamai, il menga fai wai. Nga ve ai mo mu o malo. Lele wa kau sia sa manga ni aso. E re koe whiri, e re koe pule kuku i se kaukalanga fo i o kusa mau ni aso. O whapea ere se maku whamkalanga ni kula fiafi. Pa ia e rau whainga luenga ma sa moanga o pokoko. Mono minga ai i aso fia fia. O langa aunga ia pasta au makangi fe au. O la se kau ma whainga ni ai. Langa ke mako ngofu mako whaikau, pe whamaka nga mawhai e os ko o se kasi. Whamaka nga mawhai e pau fiku o whare mani koma o makangi. Whamaka nga mawhai e fo i o lufi, ewa ma lopa uma pare a. Whamaka nga wha pēa o nga iei se kaukalanga o mangmoni o sufumua. Po se wānganga fo i o lufi ma kaurau iu. Whamaka o ro iei se kaukalanga o la inga sakuala, la inga whalangi Samoa. O sani muri anga ni a fifi. E o tani e le ai, e pūle ato i. A naka ke whawhikai. Wa amia o so mako uso. O le whaifi au kaulangi. O le lupe ko kongo ni ai. A o kako momos, kako whairo inga, o kako silfa inga, o kako pa i ai ro whaingaduenga. Mō mawinga ai nā so whiwhia o kako kamaha. On whapere leo so mako kama. Mō le aku le mako nganga whamaro. I ngā mai aso akoa. Sa mako mai kauri pa i o aina. Lau ko lofa kula. O e kāre sia, o makanga renga, o rofa kula i, o uso ma kuwhawhingi, o ka māma ki ngā. O ngala o koa lofa ngau i so kako lupe whaarele le ia pasta o makangi. O ko le wa ai lai sesi aku. A o ko wa ai le kua ma sila le kua. E o ngā longa lupe le. Lau ko wanga leila e le ku mama inga foi le ku kero kako ai. O da fua foi ngā o kako ma whakanga. A le ko kere le smaku whamkalanga ku ngewa le kako wa whiwhini. O wha pere so mako whamkalanga me kuasa. O la mako papa le loa se mako komu whaiaki. A wāka ia maununga, o rau whainga runga mai se Samoa ko koko. O loo suaku le sunga le, ke o loa o le kakanga runga o ao. O le komiki leo o le kakanga runga o ao. O le malanga mailanga onga kai kai, ia pāsi mi papu ma le whailau kusi, a o le lama wa vea lau sunga, e whai masun ma kuni mawari vai ange le, pa ia maulunga le kako ai, o kako mafukai, whapelsi mako ukala, pa ia ai lau whainga renga, la kai, o so mako whakamari i lau sunga le ke o loa, o le kako ngadrenga. Sa whakamari. Ya, ko mai le. Ama msa mo ke nga pe nga masang yai. So kal sua. Eu kusi ninguém como foi a culpa e eu ainda. Mako so una de aso se como foi a kusi mako vaenga peunga masangiai. Eu foi a que mo sono vole suma ino no que kai ao ka ko ngana. Va pelo se mako fampalanga. Sunga ke kai ao ka ko ngana e le ku mama ina e sunga fa fengi e pasa mo kangi e mai se foi. Pa ia maulunga nei ku kero kako ainga. La kai aku, e lau sunga kako, ke o loa, se ke o kusi ni ngei, o la au au. Whakai e leo mas mako whamkalanga.
O le whaila kusi a wao ka kung ngandrenga e sunga. Ia pali ia o le. Wala alofa lea o se o ka kung ainga. Ai mai se basta o makangi leo o whai langi. Te kung ngasi ala ina sa kangaro rangi. O lo suaku le kai au kone vōu ka kung ngandrenga wao lo sunga vai luanga. Ia mai luanga, ia ole. O ngon pulango ka ke wango foi a mesi kongu ka venga de kua. Ia o ke pusi de. O lo o mafuka mai de ke o loa o ka ko komiti a wa ko kongu o skari nge. Ia mui malai, ia fatu ia mui malai se si meno a fa mbori. Ialah, mai ang ngatu ngang la ka ko ka yang ko mo fai ngia fifi. A fai ka ko ngatu fa kas. Da ma fai es ko ke ni lo lo ko ka ko ma fitanga. Fai mo fia fo ka ko ko rama. Ialah alu ka ko. Tai ka ni kama pena. Ia ole suatu sunga de kai kai. Maka rega por si so faz so ko so ka ka pena. O ska ge so ya sua, una e pasua, ia o ko si ge. O loo iai malai o ka ku ma ka ko ko viko ni nei suaku ni kai ka nga rega so ia ka ko koko ia o pa ia ku le ia ole kai maluak ku sugar kai kai o ka ku ka nga rega ko e CBT so ia pasta yo ange mayaga. Ia o te kusi ngai. Pakai pule. Masangi kopu yang keu na kapu. Sakot lari yang keu na pak balik. Pakai talano. Pakai mengaku lewang lari kuah. Ia te suako le suka ke kai. Paka ngarena suka ia pasta misa. Ruau. Ia o te kusi ngai. Sa kenge. Pai mamu pala kala kemai. Kai kai o ka kung kanga renga ni sa wa lese su wa ya fauli e o lo ke pusi ngai ya le sunga kai kai makanga renga su wa ya fesolai e o ke pusi ngai sunga ya pasta siosi to iloa e o lo ke pusi ngai sunga kai kai makanga renga. Ia lau sunga de, e vai lupe de seunga lau sunga de, kai kanga ruenga, vai luanga, ia lau sunga de kai kanga ruenga foi ngai kua de kanga ruenga. Como ga ko ngalwenga e CBD lo suga de kai kai foi de karesia mai wana lo suga pasta suisala o que pusi ngai ole suaku ole sunga de kai kai foi se karesia kongo Queensland lo suga so e malo kongunga ia lo que pusi ngai ia no sunga de e kai fu se kale si puslangi no sunga si ofele e o que pusi ngai ia no sunga de pa fevenga pastor dentro e o que pusi ngai
Ia o le sunga le whawhengainga ia ungasa a Kowani, ungasa ko i le sunga le whawhengainga. Ia whamanu aku ni kako o whenganuna mai se so kako ai no whane ki una fiafi. Se koe whaia si mako ku mai whoko, io wape ngai e. E aru rau, koe whoko o le panenge, ia lenga ko te makamaka le HRPP, ia mai fast. Se whaia si mako ku mai whoko, ne io mako koe ke peka kula ia i aru mai wharama. Ia, kongo sugaku, ngawema, iwi koni ngei, no suga pasta ala sanga kuni kufunga, yo te kosi ngei, sunga le whawhengenga ia pasta e kuaki whamore se si mene ao suga ia pasta ala sanga, o le whatikua whamore, ia ane, ia o te kusi ngei, suga ia pasta e kuaki whe au, ia o se lupe whakongo a ele ka i whane te rake mawhtama. Ia, o le sunga le whawhengenga ia pasta lau langi limu, ko i le sunga le whawhengenga ia limu whamon mode. Te si mai lau a. Ia, kua whamon mode. Ia lau sunga le whawhengenga ia Felisi Fata, ia o lo kalawala nofa lama le sunga le whawhengenga ia pasta o makangi i lukako mawhakanga. Ia, whamaru watu,
na laku whapengei ka ko mawhakanga. Ia whaulingi o whatikua o sunga whawhenenga ia Joe Hunt, ia o kusi ngei. Si melo hawa mure whatikua. Ia o whatikua ia Susana One, ia o kusi ngei. Whatikua ia Sualini, na whatikua ia Tasha, ia o kusi ngei. O whatikua ia Apo, whatikua ia Apo, whamamore lo ke kusi ngei, a whaile ngei a ke aku ia. Le sunga le, awau ia tau ko mose, tau ko mose. Sunga le, awau ia vai koe whanga tupu, ia o le barabara rofa ngei o kāpengaku i o ainga. Sunga na awau ia whare au ko, ia o lau kia kusi ngei o kāpengaku pa ia. Ia ki ngā mano mang malo, whantu ia Epenesa, ngā mtu ia Epenesa, Liva. Ia mai se fo'i o ki ngā mano romang malo, whantu ia Niniu Lesa. O le tina mano romang malo, i le ki ngā ia Ulaka, Liman Mangu. Ia ki ngā mano romang malo, fo'i ia Eseta Sione. Io la vai fuori da capo, ma fanno con gli assi. La capo mai altro capo che con Igor capo na rega, che con Igor capo na rega e CVD, lo sumanai, ia o che pusi nei. Sunga che con Igor capo na rega di Korea, anu tangilima, ia o che pusi nei. Capo ma fuka ma sunga, le con Igor por kuma, con Igor ia maulolo faka, ia o che pusi nei. Sunga ko ino me ka ka rega sigi, sunga ya Vincent, ia o no kusi ngei ka te ngako pa iyo aina. Ia o ka ko kai kai ko ino mai le kare sio pasta o makani, o le kare sio St. Albans, lau sunga rege ko ina no lo manu, o ke kusi ngei. O le sunga sui kai kai ko ina, o ka ko ka rega, o ke ke ko ko ka ko kare sio ki girl o sunga ko ko a Sofia. Sunga ke kai ko ina me ka ko rega I Wallen, I lau sunga I Momoa. Ka ko ama yaku ka ko rega I Victoria. Lau sunga ke kai ko ina fo ko pure. Sunga ko ina ke kai ne ua me ka ko kare sio Dallas. Sunga ke ko ina me ka ko rega I Airport West ma ya ka lo siwe. Sunga ke kai ko ina me ka ko rega I Hillside o sunga ko masanga. O le sunga le ko ina ke kai me ka ko rega I Sawa Lese. Lo sunga vai vau di timanu. Sunga ko ingo me ka ko kare sia I St. Albans. Lo sunga kone me tautia. Kai sunga ya Isaiah. Sunga ko ingo ya Isaiah me ka ko St. Albans. Sunga ko inga ya Sombau, ka rega St. Albans, o le sunga ko inga ya Sikiviva, ma ka kare sia ki pere. Sunga ko inga ya Gamaruru, ma ka rega I Wallen. Sunga ko inga ya Afiku Rato, ma ka kare sia Wallen. Sunga le ko inga ya Willie Lawa, mai ka koe kare si Wallen. Mai se fo'i le sunga le
Sunga ko inga ya suli, me ka koe karisia ko pero suli. Ole sunga ko inga ya vui, me ka koe ngandrenga ye Port West, vui. Sunga ko inga ya kafa, me ka koe ngandrenga Dallas. Sunga ko inga ya soa akele, ia me ka koe karisia ye usai. Sunga ko inga ya malai, me ka koe ngandrenga ye usai. Sunga ko inga ya wikisone, me ka koe ngandrenga ye usai. Sunga le ko inga ya wakukua, me ka koe ngandrenga me wasipongi. Ia o le sua ko inga ya sua sonia, o ngopilo. O le sunga ko inga ya kangisau lo ka pe mafuka malanga manyu sa walese. Kangisau se si melo afa kumore. Sunga ko inga ya tini po i ngeile. Sunga ko inga ya tini ya. Se si me ko si mai alo afa kumore tini. Ia ole koinga ia Jonatana Kapusoa ia le suga koinga ia Tabitha Staus ia kumama kua i suga koinga ia Loni Manu. Ia ngai o ka ko tinga makua ko usu ka nga renga sunga o ki nga ia Tina Kapusoa ki nga ia o ke ma ka ko karisia Regan Burn ki nga ia Titia o le ki nga ia Mini Mainei me nga Mono o ki ngā hui a aute, me ka kukari si mono. O le ki ngā ia risiki, o te whala, me ka kukahuka mai kusawa dese. Ia mani ki ngā kua ia sa kusene ni no. Sene se sisa ni afu kumoni. Sumare, ina ia hei. Ia ole ki ngā ia la winga, me ka kukarenga Dallas. Ia ole whalikua ia anga mlei tuna tufunga, anga mlei se si mai ronga awha kumone. Ole tina ia akenese fe au, se si mai ronga awha kumone, on tina. Ia ole tina ia Alitasi poni tina maralo. Sorry, we passed up our home. Yeah, ole tina ia tele bebe iloko o suga fafegenge ia pasta o makami. Ia o tina ia Mareta Amen, ka me kalesia me Brittany Byrne. Sa fai wa malo sa malo foi lá no pare e ka fa uma kwa e uma kwa na ia ka ko kia kongo sunga le ke kia kongo ka ku ka nga lunga ngai SUV no sunga to filau ole sui o so alo uri kia kongo ia so alo sunga le kia kongo ke kai me ka ku nga lunga mo sunga ya fono ya o ia se si wero ava mo mori ole suga kia kongo ia kustala si wero ava mo mori suga kia kongo ia roti man
O le sunga ki a kongo i a Kalalupe, Kamon Whare. Sunga ki a kongo i a Sakia Manu. Sunga ki a kongo i a Sakia. Sunga ki a kongo i a Lupe Makasila Tau, me le Galesia President. O le sunga ki a kongo i a Misa Kamuta. Sunga ki a kongo i a Pupui Whaku. Me President. Ia sunga ki a kongo i a Maka Sanae. Sunga ki a kongo i a Emani Kamon Whare. Sunga ki a kongo i a Siwele Tuku. Siwele se Sigmeno Alpha Manmore. Sunga ki a kongo i a Waki Kamon Whare. Waki se Sigmeno Alpha Manmore. Sunga ki a kongo i a Stufu. Na kongo ia stufu lo ke fusi ni nei. Ia o mai ro fa ana mon bo na o ia pasta au makangi. Ai au uso ia lo fa pe ngam malanga mai ko the rebels 9. Ia o le sunga ia fa vai ka finela na moi. Sunga ia fata Tony Fautua. Sunga ia David King se Simero Alpha Manmore. Ia man sunga ia Mary o Kutaia, Vasavatu. Ia whamalu aku le sunga whawhengenga ia pasa na mula mule vai. Ia o fo i le como fai no fo i o mai fai no kusi kei ia peka ia o leo koe mau o ko sapo ia le lango kuri aku ke o kusi sunga ia pasa na mula mule vai. Wapu whamal mole ka ke kai mai Queenslandi sunga ia misa. Ole alofa ana fo I kongu sio kako aina sa whapenganga mol mai no kako e karisie mo kako mkanga rega. Mwhapere mo kako whaia le kura whiawhika I o kako mkanga rega me aso. Anga soi fu mai la o kokai kai kia pasta o makangi. E leku mama inga na ngā rofa ko kongu na mkanga rega. E CBD o ke kusin ngei o le rofa mol po na ngau oma. O ke langa le kongu sio kako mkanga rega. E CBD ai aku I lau sunga le kai I kanga rega lau sunga pasta Yoange Manyawa Whamanmore. Ole kaku kai kai makanga rega mai Victoria e auso kama e CBD mai Victoria o lo ko rofa mana ko wanga le kaku kanga rega. O le rofa anga le o pasta o makangi. O langa ko langa le ko kongo suka ka rega. Ka rega mai Perth. Ia le mai no sumai le kai kai ka rega a o le rofa anga le. O ka rega I Perth. Sa ko wanga le ia wa fape ngana na ko faya. O le ka rega I Aotearoa North New Zealand West Division, North New Zealand West Division, ia o ke kusini gei, o ke langa lea, o au rei kai makanga renga ia pasta o makangi. Moi mori aku I ka makanga renga I North Division. North New Zealand East Division, North New Zealand East Division, ia moi mori aku I ka North East West Division Whamanmore o se kaulanga ngā wa ka pengaku I pa I o ainga. North New Zealand Central Division. North New Zealand Central Division te si mero a Whamanmore no whainga renga. North New Zealand Central Division. Ka whakai. O le mea loa wharinga I mene ka kumkanga renga I Wellington. Wellingkonge
Ia ole ke pusi ngei o kaulanga o langa aunga ia pasta o makangi mo ka renga. Ole ka ko makanga renga nu sa wai lese ia ole vale rofa ngei o le kaulanga lea o pasta o makangi o New South Wales. West Sydney se si mero afa mo mode fai fe au o lo vengo fia i po kalama. Ia mai se fo i le makanga renga ngei o West Sydney Division. West Sydney Division ia o le mea lofa ngei o fai mea lofa aku hala i kaulanga i le kako makanga renga. I le kako makanga renga Maranatha Sistek New South Wales ia o le kusi ngei o le kaulanga leo kau fai aku suka kawhengi o kia o le aina ngei. O le kako Maranatha Sistek na ua latu wha manmori. O le kako makanga renga mai Queen's Langi wha manmori. O le kaulanga ngei kai aku i lau sunga kai kai makanga renga misa. O le vaenga lea la alwa kuai o kako ainga. O se mea lofa e kuaku o e kare sia i ko kongu o le makanga renga o SCVD e leo se kaulanga. A o se varma le lofa o mako whaakingo i se awala e whaingo fia. O le asa me lofi aluai le kare sia mana ma o karabou o se puki, se afiafi, po le alawa. O pau se mea o kamo whaiaku ke kukele o kako aina. O whapea lea. O le kare sia nga onga ke kai a pasta o makangi. O le kare sia mai St. Albans. Ia o lao ko ngaki lea. St. Albans kai aki a momu whapatore. O le ngaki lea. E pūle e kare sia e leo sa kaulanga. Mo le kare sia wanu. Wanu ia anga maua. E maua se si mano a whapatore. So le kai koe inga. O ringa ki lea mai ka ko ngalwenga mai Craigie Burn, lau sunga kua kawa. Ia, o le vatmela lofo fo'i o Central Victoria ua whape ngā fo'i kongu so ka ko ngalwenga i Victoria. Ia, i le kane sia Hillside lau sunga kua masanga, a whaino ngaka i aku le kai ka i kane sia sunga nā wao, ia kau ko u, Hillside, lau kau ngaki lea o kau whaiaku kai o aina. O le Kalesia Airport West, lau kong ingaki lea lau sunga de kai, o le Kalesia lau sunga pai koi whanga tupu le sa, ia o le mea lofa le ngā o kong whaiaku aina. O le kako e Kalesia mai Broadmeadows, o le ingaki lea o kong whaiaku, isu kako ngaruenga, po se kako aina ngei, e whai mea lofa kuai kako ngaruenga i Broadmeadows o ia Felicia. O le kako e Kalesia mai Dallas lau kong ingaki lea, e suako lo sunga ke kai o le Kalesia, ta mo koko, ia wala sunga ke kei koe inga ia le ua. Ia whawhkai, e le lei au mwha leo lumon kako, a fia de foi kula fiafi. O le anga lei me so kako makanga ruenga SCVD, lau kong so swangi i kulanga kako so skomiki, pa kulanga kongu ofisa sa mako wha inga vai ake ala pa ia maununga na kako au whinga renga ai maisa Samoa ia o te kusi ngei ia o le mea lofa ngei na kako so skumiki a wala o kumanga lei wasu mako whana vlada sa mako walo iai ia i le sunga ia Paula ki lolo malama mai singi kwa le roko pa no no asa mo ko lo ko so te si so kai kai a felicito vengo faz uma konga ia o le so ko la ia fa kai ma ko fia me uma ia wal fo i o le lugo ko un pena ko fa i lami ma ko fia de uma vi ia le ka ko kai Paula, can you just please put your hands up please, the cameraman, media. Mori polo ia ni ka ko ngalwenga New South Wales West Common mori. O sa o le ka ko ngalwenga
ka mon mole o fo fi au sang pelo ka mon mole e ka o ka mon sa ko ye de nga ka mon mole All right, stop there, guys. I'm a little bit of nothing. A six year old, hello, in that hole. Fingers, no finger, facing out, we are cold, and missing a given market poor, our with the who was your idea, I'm a very lucky before the market on the fire. The other father came. I want to assume a money, or that will buy a factor. The other says, Carlo, find out the port, the lady, and missing of your pussy, or very lucky before the market on fire. Perfect. Ele ai se mea whare kongu le fiafi nei. Right. E tau ne fiafi. E o so o alo whasoa ne fiafi. Magia. Ia kule ngana whapetele pa i o ainga ngana. E se mea whare kongu le fiafi nei o lau kule o koko tele ne fiafi. Ia kule ngana whapetele o so o kiki ne fiafi whakai. Whafkai o whionga mai, whafkai mo le no whamana nana fōi nga kuna whakami. Yo ngako no mako kuna fōi, mako kala ne mako whono wiki se mako whamalanga. Soi fua ngā kua kala, soi fua le kala, ia mese ngei. Ora leo kusa mauna lofu malanga leo ngako kai whafkai. Ele mga kua lea ua ka oko i au ngafa kulanga ni yaso. Iai fuilane mga kua le koe whapoia se kawesi. O lea ua wafuia ni kuutalua i pei kala ni kasi sangu al whari. Waso kui whapengei. O i longa i kua o i loa ma kua i sāle aku. Lele au o mofuanga kongu al sāle ni ua pai. Sā makau o ainga. Ela wama i kamaia. Whakulo foi la ia sa mo poko. Aingo kuku, aingo ngafa, aingo e. Kai ngake alu songa ia pule mo kumua i kuama la kau ainga i kai me vaa fuki. Sua mana vai whangua o fufoma i kulangi sa ole mi sa rea mua. Pale lau iwi sa enu koko whale ula kama hukeni. Pale so kui sa mau a velo fonga ma fonga kau mori o pai au ainga ia. Lea le leo, whakonga. Whai mawhawhanga, sui o le komiki ma maru lea. Mai se o le paia maulunga i lau whainga ruenga kofi e le kua. Mai se o sāmo o poko le mea fiafi. Upu mongi, kui sa mau, ma kukele o mia whangi o le ane o kouanga le. E viufi whaka mau ngase le kogolofa whakingo i le so. A mai tau le mea fiafi. Yang ke ua whakupu ma wanga whakamari. Wa e ku i ale papa ma ua kamu e le papa kuloko. O logo lofa whakipu. Lele wa e ngau ale au e furi le mauma le so. A lele ua sila mi o. Maka ngofo le whainga ruenga lele pe kale moko le kui ala. E ale yang ke ua whakupu ma wanga whakamari whakipu le so. E ua vai e maka i le yaso. E maungi o lo lofa i au whainga wenga kukofi ale kua. Wai si il maunga i ea fifi. Wai e au masui sui ai sea. Wa ulufia i sea lo wa ao li ea fifi. O ngau le maua lunga o lo sila i le kua ma lo whika ngalo. O mafu ai. O ngā koko ke kele lo lofa whakingo ni yaso. Lea la wengu malie a. Linga yaso a o ko whalo longa whakuku. Maanga whakamali. Malia le papa i ngala, malia le papa i kou, se o malia le loko ma le ngala. O kukumu o mako wā, mo mama kongoko i le so. Ia ukanga whakuku ma wanga whakamari. Se o papa o mako kumwai le mongi o logo whakiko i le so. I langa wanga, o mako wa ai le yaso.
O le kakalo le kua le pia na fai ngā ruenga. Sa mo ko kapapa nge yaso. Le kua o manguia. Koe wha kukumu i o ko wharisei ko wha mau nge yaso. O lea. O lo ko lofa e le ngaka o langa waua. Ai mau luma ngai kua le kako waiga. Lo ko si le na fai ngā ruenga ko kofi mea le kua. Wa le kua le langi si le fia nge yaso. Ma lo ko wanga le fa kingo. Fa afe au o manguia. Kala le usi. O mea siri e ke whaia, e koe yasu e kua manguio le. O le ase i tu wai wa yasu ke yaso le kua, koe whakukumu me umo mo whangau ngau. Whapea sa mangu kala, a lofa le kua le ke yaso. Ia yelu nganga le leina whaikakunga kofi le kua. Whakunga pa ulia ma whaungua. Kalua le kua malonga whinganu, ia yelu nganga le leina. Le komiki mamanu, maisa le whaingaru kofi le kua. Ia ia le ana le yo ka ka ia nga ka le ia nga kur ka ku ai mau ala va lo ku file mu e ana ia nga ka ku kai pa mau lo ko wa ko va ai mai se ko mu mai ka le sia mau ala ku fa fa le ku ia ku pu ia ko ka le sia mai so ai ia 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 nga le yo ka ku kai fa pera sa ma ku fa kalanga la fa ko finga luega ia makafi ka ko mafkara te shafi mafkai Lore sa wanga ma denga ko maku ofia lo fionga ngai ama no fa mai ko le o ko kala no ko uta o ke mangaku ka o no uso o wa me e se ko ka ko va go fo ya so va pege o wa o le kai ka i lewo ku ma no ya pasa no ka la ko kai ka mafkai la ka kan go va ko i ko pelo se va ko van langa lo suga ko i ka ka la fo le maar wanneer nog wat zoeken, dan kan het vallen in mensen voor je gewoon kan afhouden voor de koor. Ik geef een koer kan alleen maar en zo je voor nou de leven. Ik kan oude nou de leven voor je waar mijn koer kan rennen, kan rennen. Maar allemaal naar de kamer, als wat we heen of als wat op salon naar mijn vader, ook ja gewoon op elkaar. Zo je voor maar aanlooien, worden deel. Wie hier niet dat ook op oude. Ori whawhikai, sua mamsua, ia kauga ia whamangele kua o mangia yaso makakou mawhikanga. Te lole ua whetau i whora o le tātou tai aonga ni ungalua. Sau noa tu auto e whai masui o le tātou ainga na lua. A walo tātou au auna. Mau wa sau noa fo le sunga i le to ine a nai. Sui leo ngā luenga o ao. Sui leo te ita i umta ngā luenga. Le to e whaasiri foso mātou leo. Na le ngā wha mālo lava i o tō whaiva. Le tua manuia, ia nofa le tua mwha manuia. A wā, so se mea e whai le tua, ono o lona suafa. E le misi mal whamnianga le tua. Me le fionga le tua e le se afu e pa ulpulpala. Ia e unoa malana whamnianga. O tausi le fia tua le kare sia Samoa. O le tata te iau ao Pastor Willie, lana ora whai lautusia ia feta. O le tata o ngā luenga, e tasi a le presidente o ngā luenga e leo Pastor Willie. Nā o se taitai. A le presidente o ngā luenga sa Moses Tag o Yesu. Mai ale amtanga le whaavai o le presidente o ngā luenga le nei. So se mea e whaia. Po os lea lava le whainga me whaia molona vi inga. Mau te loa, sa whai tātou whalolonga i a inga, e ngā te leo mta ngā ruenga, i lo tātou maliu, whai mei fo i le tiuti o a inga. Peitai o le tātou ngā ruenga, e iaia se me ta o el suafa o Yesu, o le presidente o le kalesia. E o tau sira fia ia le mea lofa o le akape. O le mea lofa o le akape ia ia lona whaavai o whaatati e le teitai. Ma le
malu le kalesia o ao mai le mfaise sina sui mo moe e le to e tauia mai o le akape ta wel suafo le li e umon ta ape tātou al me alofa ta wel suafo Yesu o ia le plestene ngata i lea o le whavailo na lua e alu i le whaletua po o le na tausia le whaiwhiau o le whavailo na tolu e sāsai a i tsetas o na whisili i le whaletua e meise mea e uma tātou ta ape alu tangata a iei pili la atu ua na le whaletua a iei mea e te tau ana whai so le arse mea ta wale suafo Yesu tūna ia te ief so soani ai te ole atu i ai na ngalua i ana utou silfia le whaavai o ngā ruenga le nei mai ta uon tātou mulmulita ia Shirley pangan whanua noa ua vai atua e tauna ai te mana tau tia te o Shirley lo soifua le atua e le tu la fo ina e leise te misili o na taua pe o le teimi e o mai e popua ngā ai sia te mina e whaali ai lea lofa o le atua lofa leo le atua Shirley ia e lua mea lofa i o le akape i le ua iai po le akape o le mea lofa le saunia e le sunga i le sui tei te mtanga luenga le ua iai nei a Ioane ma sunga fo ia sale ngata fo i leo le sunga tei tei to i lea anai ma le lato mtanga luenga le senga o to ina ia e lima suru afe leo a vatu ia Shirley ale mea no falona lua ale mea no falta to World Council ia e lima suru afe fo e utu inatu ia Shirley ia whamolmole ale tu la fono na wa vato tātou mea nofu ia mai e le whaftaia foi nā le via i le atua whamnuina lon swaf whamnia le atua a whaia tātou ta ape ia o le nganga maulunga whaftai te tai o mtanga ruenga to si fia o le tāuai o le maliu le maliu lo pati le o mai wa sa lockdown ai o su mai whaalia lo tātou o lo whaila na uauna te tai o Australia ia i foi te tai o New Zealand ia ngata foi leo le sunga foi leo whawhengai ana moa a malolo tu alofa fa malolo tu angalilei ia ngata foi leo le whingaru pa ia tātou uso foi mat konfenisi ma uo me masani ia o lata le aso i fio mai ei le ali o le naunonga i whatasia i tātou whamoe moe i leo lai whawavau o sau a leoti ai sau ni ei tātou o le tātou lai whatasi o la uso tātou pesi lo tano na whanawa walele o ile asa ua e ma ole
mātou tamae o le langi. O whaiwina ma le manuia le nei wha moe moe. O umona mātou tuna atu lau au auna. E lona o le sanga le tu mau e whatali e le nā tae au e te fia mai ai. O ne fiafi o mātou wangai o mai o na tali le sua. Whalolonga a inga e tuso le vale vale alofa no lau au auna. Mātou ole mo lau whamanuianga. O oe ole atua e tumu i manuia. Whamanuia lau fio i a inga. Amnia ina tō uma i ngata o tāu mawha sa lātou fōina. A o tupe ma se leni, o lātou fōina, mo i mātou e maisele nei au fia. Whātou tumu e lau fio i au ala i tele, ma ie whamanuia i ate i lātou uma. Whamanuia ni whalitua i a Shirley, ma le no whaalo. Se teimi tā apere nei au fia e tua nau ia ma le whanau. La fo yantu yatu e au e tu la fo i wha mon mone. E iei lo wang li le iei lo wha mawhan whananga atili. Wi ia o e lo mātou mutai. O la mātou fautu ua le nea fiafi. Mātou malanga atu i o mātou ainga. Maota malawa. Mātou ole i lau fioro iei le mātou i mane maanga o le mawha lam vea au i le ala. Au mātou ole mo lau teite inga manau pui puinga li nea au fia. Mo moni e nā fio no rātou soifua i ainga. O iei nei o mātou ainga. O lau au whaingānua pele mai New Zealand, Australia nei. Nisi e malanga le nei pō, nisi fo e tu wai le asto a tae au. Alofa rau fio, whalau nei a peau rea, peau rea. Tau numu nuia ni meo e wāla wina mai whiwhiria i ngānu nui ai. Fo i nā fio no viinga i le au noa. Ma futa mai o ele nea fiasi se ia mātou ifo i o mātou moenga. Tu mau atu lau whamrianga i ate i lātou uma. Whamria lau fio le te uolon nei ngā luenga. O whaena ma futa mai marwhartua o mau o lunga i le so. O le mātou tālo lea mo leo lenga. E lātou le mātou lima no mātou whaolo Jesu Kirisu. Amen.